¿Cómo te llamas? Sofía. Sofía, eso. A ver, vamos a hacerle, como dice, una dinámica con los animales, ¿está bien? ¿Usted sabe todas las voces de los animales? Sí, ¿Sí? ¿Cuántos se sabe? ¿Hartos o muchos? sí, ¿Hartos? sí. ¿Sí? A ver, no creo que sepa muchos. A ver, ¿se sabe el del perro? ¿Cómo hace el perro? Uh, ¿Cómo hace? ¿Cómo hace el perro? uh. ¿Cómo hace el gato? Miau. ¿Cómo hace... ¿Cómo hacen los pollitos? ¿Cómo hace el gato? Ay. Miau, miau. ¿Cómo hace el caballo? ¿Cómo hace la vaca? Uh. ¿Cómo hace la oveja? Ma. ¿Cómo hace el pato? ¿Cómo hace... ¿Cómo hace el león?